Sendung Parada. Barata, alas 12. Sa headlines, ka mga Barata. Aldaw nin Biyernes, petsa 13 kan Agosto sa mga headlines atod sa kanambot ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Senior citizens na madalagan sa eleksyon tutugutan na makaluwa sa harong para mag-file ng Certificate of Candidacy. Barata, alas 12. Kabangang milyon na AstraZeneca nagabot sa Pilipinas kasudma. Barata, alas 12. National ID dapat nadaang akon bilang official ID sa mga pribadong transaksyon. Barata, alas 12. Mga Pilipinong seaman nakalibre sa nabanga na barko sa kadagatan kan Japan. Barata, alas 12. World Health Organization anggut na sa China sa day pagbuyagyag sa tunay na pinagikanan kang coronavirus. Barata, alas 12. Pacquiao gusto pang makalaban si Errol Spence sa oras na ini maray na kan sayang kamatian. Barata, alas 12. Yan ang mga headlines atod sa kanabot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta tutugutan na kan gobyerno na makaluwas sa sindang harong para man makapagplantar ng Certificate of Candidacy sa mabot na Oktubre ang mga senior citizens sa enterong Pilipinas na nagpaplanong magdalagan sa eleksyon sa 2022. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque sa pinaluwas na anunsyo ngunyan pa sa ng pag-aga, tinutugutan na kan IATF ang mga edad 65 paitaas para magpasiring sa national offices asin man designated field offices kan Commission on Election. Bibisto ninda bilang authorized persons outside of residence sa pagpaplantar kan sinang COC anuman ang magiging community quarantine classification sa mga lugar asin kan sindang vaccination status sa mga panahon na yan. Sa ngunyan bawal na magluwas sa harong ang mga senior citizens ninuliman ta pinagkukonsidera sinda bilang vulnerable sa COVID-19. Solamente ang mga senior citizens na nasa General Community Quarantine asin man modified GCQ na fully vaccinated ang pinagtutugutan makaluwa sa sindang harong. Barata, alas 12. Karagdagan na sobra sa kabangang milyon na AstraZeneca COVID-19 vaccine na binakal kang private sector sa paagimang kan tripartite agreement sa national government ang nagabot kaso bagong aga sa Pilipinas. Yan nagabot pasado alas 9:20 ni aga, nagabot sa Ninoy Aquino International Airport. Ang 575,800 doses kang bakuna na pinagsabatman mismo ninda vaccine czar Carlito Galvez asin man na Presidential Advisor for Entrepreneurship
Joey Concepcion. Mas dakol pa ang AstraZeneca vaccine na binakal kan private sector ang pinaglalauman na maabot sa masunod na semana. Sa kayong tiruan sa ngunyan, sobra na sa 42 milyon COVID-19 vaccine doses ang nagabot na sa Pilipinas magpunpa kang bulan ng Pebrero. Dahil pa kaibanan digdi ang pinaglalauman na 15,000 doses na Sputnik 5 na pinaglalauman man na maabot ngunyan aldaw inihaliman sa nasyon kan Russia. Barreta alas 12. Mareta sa lado lokal, Maritime Police Pasakaw, dahil nagduwa-duwang dulan ng food packs ang duwang parapadyak na nahiling nag-agrangay sa kapagalan na pagpidal. Ang detalye siyang kay Ernie Marfil. Ninhuli sa makuring pagtios as inhuli man sa panahon ng pandemic. Dahil nakatios ang duwang pedicab driver kan panuanin na Pasakaw Camarines Sur kundi magdulok asin man magtuktok sa pintuan kan Maritime Police na nakabase sa banuan kan Pasakaw Camarines Sur asin dahil nasupog na nagtaram na sinda tikapu asin dahil talaga kayang buhayon o maghanap buhay sa sendan familia magtuoning niya tamang pagkakan sa oral daw kung kaya pig marahinda na magdulok sa hipatura kan Maritime Police taganin hagad din na kakanon. Dinhuli kang bagay na ni si Police Captain Efren Oco ang pamayukan sinabit ng hipatura kan Maritime Police na nakabase sa Pasakaw din nagduwa. Nagambag-ambag ang mga tao kan Maritime Police asin nagtipon nin food box asin ipigduhol sa sinabit ng duwang pedicab driver. Sigun sa pamayukan na Maritime Police na si Police Captain Oco, talaga nabasa sinda sa lalawgon kan duwang pedicab driver ang kapagtiusan asin man ka dipisilan sa paghanap buhay ta maghapon kasisikan subuot alagad ay nakukuha ang tamang ganansya tangani makasapat sa pagpamahaw pangudto pamanggi ang sinabit ng kita kan mga parapadyak. Yan ang action report para sa OK FM TV5 Daga. Ako sa nung action man si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Oras ngunyan alas 12 na udtuan oras at sa kanabot ng Cabral Bicolandia Supermart DMSQ Sirman kang orinal na Master Square. Sa iba pang bareta ang makusugo na maray na bulkan kang Pilipinas na pinatubo na diskubring ini padagos nagtuturog asin daing peligro. Ini ang opisyal na pinaluwas kan Fibol sa kaaditan kan mga nakapalibot duman nagaruda nagpapiling naman ning pagngurub-ngurub ang bulkan pinatubo asin oras na ini magtuga grabe apektado ang haros interong Luzon. Alagad sa pinaluwas niya na pagkaaga na anunsyo kan Fibols ini tuninong ibinaba sa zero ang alert ini mayo ning anuman na sinyalis na matuga. Nagtutubod ang Fibols na sa lawig pang maabot na aldaw day ni matuga kaya day dapat na ipag-adit maski ngani ka nakaging mga bulan nagkaigwa ning pagyugo-yugo o bagaman paluwas ning ibang aso alagad mo niyan tirong tuninong mayong anuman na sinyal na ang bulkan pinatubo matuga sa lalong madaling panahon. Barreta alas 12. Bareta sa lado lokal number 1 most wanted person kan Lupi Camarines Sur na may kasong rape arestado duman sa Bulacan. Detalye siyang Hil de la Cruz. Arestado sa Banuaning Lupi, Camarines Sur ang number 1 municipal most wanted person na kung saan na ang mga operatiba kan PNP Antinoyo pa kan mga autoridad duman sa may parte kan Santa Maria, Bulacan, Camarines Sur. Dalan tayo ni anhali duman na nagtago-tago alagad igwanin na kapag impormar sa mga tauhan ka na PNP na ang suspect ang yao nagatago sa sinambit ng lugar. Kaya tulos-tulos man ining pinagatoyo duman kan mga autoridad na kung saan nakipag koordinar sa hipatura kang PNP kan sinambit ng Banwaan. Mga banda alas 10:20 ng pagkaaga kan ini an ma-arestar kan mga autoridad ang nasuspitsado pinagabistong si Edgar Caldito Ebuere 27 anyos may agom sarong construction worker as residente kang barangay Napulidan, Lupi, Camarines Sur na kung saan ini ang may kinakampang na kasong panlulugos. Mayong pinagre-rekomendar na piyansa anusgado para sa iyang temporaryong libertad. Mientras tanto si Caldito ang pinag-impormaran kan kausa kan sa iyang pagkakaristo. Asinta ini ang turis manadinera sa ipatura kan PNP kan Banwaan ng Lupi, Camarines Sur. Action Barita sa OK FM PBN TV5. Ini mas si Action Manhil de la Cruz. Gusto ko okay ka. Barreta alas 12. Okay FM. Gusto ko, okay ka.
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City. With telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sabay sa pagbabago kan panahon. Pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado. Mga komentaryong susog sa tamang rason. Tugtugan na swak sa kada henerasyon. Kompleto sa Ricardos. Mayo ka ng hahanapon. Broadcasting. Live from PBN Center. Ini ang OKFM. Naga. Member KBP. 5 minutos makagyang alas 12. Barata alas 12. Ang oras sa tudman sa kanambot ng Cabral Bicolandia Supermart na DMSQ sirmanggang orinal na Master Square. Padago sa pagbabareta sa Lado Nasyonal, inalok ang Philippine Statistics Authority o PSA ang mga ahensya kan gobyerno as yung mga private entities na resibiyon ang national ID cards bilang valid proof kan sa indang transaksyon. Ginibo ini ni Deputy National Statistician Assistant Secretary Rose Bautista sa tubangan ka mga reklamo na igwang mga bangko na day pinagre-resibi ang national ID cards. May da kayang nakakaag na pirma sa mga cards na ini na sigong Bautista sa man sa pwede ser na sa security feature ninhuli man ta madali na mapeke ang firma sa mga panahon ngunyan. Sirman nagigibo naman subot ni mga webinars ang PSA sa mga financial institutions sa nasyon para maresolba ang issue. Sa ngunyan, 28 milyon na Pilipino na ang nakapagparehistro kan sa ilang biometrics ang ikaduang proseso kan registration para man sa national ID. Barata alas 12. Sa lado lokal, Vice President Leni Robredo may dahilan kung day pa pinagindursar siligasyon bilang opisyal na kandidato kang Team Naga. Ang detalye siya ki Danny Aurios. Nagtutubod si Consyal Elmer Balimoro na sa Rosa Causa kanday pag-endorsa ni Vice Presidente ni Robredo kay Alkalde Nelson Legasyon na baging opisyal na kandidatong alkalde kan Team Naga, huli kan pag-endorsa sa saya ni dating Congressman LRB na yon tatabangan sa maabot na eleksyon lokal norong taon. Ang ginamitang termino sa English na pwedeng naka-aggravate kay BP Lini, yung pwedeng pag-ibanan sa politika, lokal din delegasyon ay si Man LRB. Alagay sa iyong pinaglinaw na dahil naman inipig urlayan kan may kaigwa si Danin meeting ni BP Robredo
sa residensya ni Vice Alcalde Nene de Asis sa isyu sa proseso o konsultasyon. Iuman giraray ang sedang kinanamanan si masusunod siring kang panahon na ginibo ni Dipuntong Alcalde JCM Robredo kan siya nabubuhay pa. O yung parte ka nalipot na payag ni Konsal Baldimoro. Pwede man rin na nasa ito para tamang relasyon kang Robredo with the Vice Perte. Alagad, di mo po ito kabali sa naulayan na ito ang dahilan. Yan ang nalipot na payag ka na Konsal Elber Baldimoro. Sa sinabit na meeting, kaantibdaga, mayong pig-endorsar si BP Lini ning kandidato lokal na posibleng nakadamay o damay lugod ang mga incumbent councilor pati na ang vice alcalde sa rason na naging kausa ang ligasyon LRB pag-urulay sa lado ng politika sa syudad. Alagad ano pa man na desisyon sa urulay, masusunod man graray ang dating ginigibong proseso kang panahon na kandipuntong alkalde. Kung siya anaputon sigun sa last termer na konsyal, may man kutang problema kung nag-endorse sa alkalde ang dating congressman kan nakaging pag-reeleksyon ni dating alkalde Jan Bongata dahil na nangyari imbes an equity of the incumbent ang nasunod. Duga na balita sa lado lokal, ini man si Danny Aurios. Balita alas 12. Sa lado nasyonal, pinagtuyaw ni Makati City Mayor Abby Binay ang pantay na pagtataw ni mga bakuna kang national government sa iba-ibang local government units. Sinabi kang alkalde na ang kulang na supply kang bakuna sa sarong kategorya, mantang sobra-sobra man ang supply ni bakuna sa sarupang kategorya na may dakulang bilang. Pinagalimbawa kay ni ang mga bakuna na hali sa COVAX facility ang magtataw sana sa A1, A2, A3, asiman A5. Mantang ang mga nasa A4 category ang nagalat padaaning bakuna. Ninulimang kay ni pinagapod kang alkalde na igwaning over asiman undersupply ng bakuna sa Pilipinas. Balita alas 12. Nangapunan ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa mga local government units na isumitir ang listahan kang natulukanan ng bakuna sa sindang mga presidente laban sa COVID-19. Ininuliman ta plano kan DICT na ilansar ang digital vaccine certificates. Sigong kiya DICT Secretary Gregorio Gringo Nasan na pwedeng ipadara kan mga LGU ang mga listahan kan mga bakunadong residente sa sindang DICT Vaccine Administration System o dinapon na DIVAS. Sa nasabing pagisubot, magiging marigas ang pag-capture ninda ka mga data. Katabang ninda ang Department of Health para man sa paggibukan mga VaxCert PH na itatao sa mga bakunadong namamanuan. Balita alas 12. Bareta lokal, Bicol Region, palagos ang pag-supply ng gulay asinman prutas sa Metro Manila sa ibong kan pandemya. Ang detalye siya kay Carlo Baldosa. Padagos pa man giraray ang Rion Bicol sa pagsupply ng mga gulay at agricultural products sa Metro Manila. Dawa na nga nasa katawan kitakal pinag-agihan na pandemya. Sikon sa DA Bicol, sa bilog na bulan ng Hulyo naman tinarkang Farmers Cooperative Association sa sin mga private traders. Gikan sa Rion, ang pamamakalasin pagpapabakal kan sa mga produkto sa darakulang merkado publiko sa Kamanilaan. Basado man sa report ng Agribusiness as in Marketing Assistance Division kan DA Bicol, kinakarakulog maabot sa haros 200,000 kilos ni manlain-lain ng mga prutas asin labi sa 22,000 kilos ng mga gulay. Gikan sa Camarines Sur asin Camarines Norte, anay bagsak na sa Balintawak, Divisoria, Pasig, Quezon City asin sa Kadiwa, sa Cainta, Rizal. Action report sa OKFM asin PBN TV5, inansendong action man. Ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Balita alas 12. OKFM! Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise
10 in 1 plus 1. Rice coffee, purong-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Pusong Pinoy, lakas ng kababaihan. Sumasaludo ang sambayanan. Rise up to the top. Mabuhay kahay ni Lilias, Nesty Pitesio. Sa pagsungkit ng pangalawang medalyang alay sa bansa, taas noo ang bawat Pilipino. Sa karangalang, inialay mo, mabuhay ka, Miss Heidelin Diaz, Nesty Pitesio, mula sa iyong mga kababayan. Rice Herbal Coffee Mix 14 in 1 plus 1 at sa 97.5 OKFM Naga. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. Di 16 minutos makagi ang alas 12 na pag-audto sa iba pang bareta sa lado nasyonal. Maigot na pinag-aaram niyang kan Department of the National Defense Secretary Delfin Lorenzana ang na-report na may mga Chinese research ship ang nahiling sa Panatag Shoal o Baho de Masinloc sa West Philippine Sea. Sinabi kang sekretaryo na base ini sa nako ang impormasyon kang Maritime Patrol sa lugar. Pinagsiguro kay ni na parating pagsuporta kan Armed Forces of the Philippines sa paagimang kan Northern Luzon Command sa Philippine Coast Guard as inibang ahensya kan sa indang pagpapatrolya. Pinagkukonsidera kaya kang nasyon ang Scarborough Shoal na parte kan Masinloc, Zambales kung saan inian masusumpungan sa 124 nautical miles kan sunlupan na parte kan probinsya na iyo ini ang pinagdeklara bilang traditional fishing ground kan iba-ibang nasyon kang International Arbitration Court. Alas 12. Ang salang pag-usardakan oxygen tank sa delikado sa salud kan tao sabi kan Department of Health. May daning oxygen dapat pinagpapakagsaharong kung di man talaga kinakaipuhan. Sigon ki DOH Undersecretary Maria Rosario Berhere, ang tangke dapat na prescribe kan doktor bakong basta na lang magbakaling tangke nin oxygen. Dapat itong inapon na medical grade oxygen. Ang bad effects subot kan oxygen, inapon na oxygen toxicity. Ninulima sa paghahangos ning sobrang oxygen, iyan din data sa baga na pwedeng ikahilang ni na baga na pwedeng magdara ni na kagadanan. Kung kaya kung magamit ng oxygen, dapat iguaning tugon ang doktor. Asin kung di man lang kay puan, di magtinir kayo ni sa lugar na ron, tayan da flammable material ang nasabi ng oxygen. Barata, alas 12.
Ngunyan bareta sa lado international, pinag-inkaminar kan World Health Organization ang China na iparte sa senda o iparam sa senda ang raw data sa pagpuon kang kaso kan COVID-19. Ang nasabi ng kilalakdang para da mapunana ninda ang sa indang ginigibong pag-imbestigar sa pinagikanan kang pandemic. Dagdag pa kan World Health Organization na dapat dai pupulitikahon kan mga nasyones ang pagganap ng pinagikanan kan coronavirus na kinagada ng 4.3 milyon katao. Nainot naman na nagpadara ni mga grupo ng eksperto ang World Health Organization duma sa Wuhan, China para man maaraman ang pinagikanan kang COVID-19 alagad ay da nakipagtabangan ang China. Padagos na pinagtatago kan China ang origin kang coronavirus na dapat maaraman tanganing inisubot din na mautro asin maaraman na kan World Health Organization ang bulong kontra digdi. Matatandaan kaya masulungon sa intern kinaban ang Sinovac ta naaraman tulos da kan China kung anong klaseng virus asin ini nagibon tulos ninda ng pagi kaya tulos man sinan nakapaggibo ni na bakuna. Alaga ng China din nanggad nagtutuga kan tunay na pinagikanan kan coronavirus maski aram lang ininagali duman sa sarong laboratorio sa Wuhan, China. Barata alas 12. Sa iba pang bareta sa lado international na isalbar ang 21 crew members na anas mga Pilipino asin man Chinese matapos na mabanga o maputol sa duwa ang sarong cargo ship na sindang pinaglulunadan sa kadagatan kan Japan kasubanggi. Ang Crimson Polaris na sarong Panaman flag vessel na ikigwa ng fuel leak kaya ini nabanga sa duwa. Nadarama sa Hachinohe Port sa Aomori, Japan ang nasabi ng barko. Nagtabang-tabang ang tulong patrol boats as in helicopter kan Japan para madara ang mga Pilipino as in Chinese sa nasabi ng umali sa barko. Nagagibon naman ng paagyan mga otoridad para malikayan ang paglalakan oil leak sa nasabi ng kadagatan. Barata alas 12. Barata lokal, nasa linya si Jeff Pasibilyo. Trabaho muna, una na mga aldaw sa masunod pang taonan na politika. Yan na nabagayag ni Alcalde Chris Lizardo ka na Banuan ka na Minalabak, Camarines Sur sa entrevista ka na Action OKFM kasubagong pagkaaga. Sinabi ni Mayor Chris Lizardo ka na Minalabak, Camarines Sur na sangunan, arog ka na ibang mga politiko. Ang trabaho na muna bilang alkalde ang sayang pigis kusar asin sa kana ang mapadapit sa sayang magiging mga kalakawan sa ladukan na politika sa masangling taon. Si Mayor Chris Lizardo kan Banuang kan Minalabak yaon ngunyan sa sayang ikadua pasanaman na turno kumu alkalde kaya prangkang inako naman na totoo na siya liwat na makandidato sa pagmaot na matapos ang sayang tulong-turno bilang alkalde kan sendang munisipyo. Pero mapadapit sa sayang linyada kinawan doon kan na opisyal na iyan na padagos pang pigadalan asin na dahil panindang gayo na konsentraran muna ng mga panahon, inulit na sibot sila sa manibebang mga kalakawan, mga programa asin proyekto asin paglaban sa pandemya sa Banuang kan Minalabak, Camarines Sur. O yung parte kan mga pahayag ni Mayor Chris Lizardo. So far po, siring po sa national, kita po, ginigibo taman lang ang satuyang mga obligasyon bilang alkalde. Padagos po pag-abot po sa politika dahil po masyadong mahiro ang digdi. And sa katunayan po nga ni kayan, dahil pa aram ang mga pagdiribaming mga kandidato po mo niyan. So halaton ta po, ini siguro mga maabot na bulan ng September na nagrarani na pang filing. Baka po ako mismo ang mag-presentar sa inyo ang samuyang linyada. So far po, both side, digdiyo. Siguro si mga ma-esperar na iba na mayo sa poder nun yan, yun po ang siging libot-libot para makapagpamidmid na tabi kanten ng kadiri tabi. Ayo po, Mayor. Kung tamang pakagirumdum ko, ikadua mo pa man lang na turno bilang alkalde. Tama po yan. Sana sa tamang kang malan nyo, sa tiwala kan tao, makumpleto ta po ang huring terminota. Ayo, kung sa derby, 2 wins, pa-championon, pwede nang mag-insurance, Mayor. Aram di ka mga... Nag-insurance ka, insurance experience yata, pero halos halbo ng iluwas ang sintabo pag naka-insura.
Garo bangko pag puro lang deposit, pag ma-withdraw ka, abang taki. Masakit ang insurance na nga eh. Partihan ka na lagi mga pahayag ni Mayor Chris Lizardo ka na banwaan kan Minalabak, Camarines Sur sa eksklusibong entrevista kan 5 ago ako po ang Sadong Action Man Jet Pasubilyo. Okay ka. Barreta alas 12. Bareta pa sa lado international, nasa 8 katao ang pinagtutubunan nagkagardan sa bagbagsak ng helicopter sa Kamchatka Peninsula sa Russia. Naisalbarman kan mga nagresponding rescuers ang 8 iba pa na naglangoy sa tubig na may rarom na sagod 27 pie. Duwas na nasabi ng mga nakasalbar ang nasa grabing kamugtakan matapos magsapon ng lugad kang sinda bumagsak sa nagyayelong tubig kan lugar. Nakasalbar man ang mga inikan na makaluwas na sinda sa pintuan kang luggage na nagbuka sa likod kang helicopter na nagbagsak sa makahoy na lugar. Dakula man ang pagtubod kan mga otoridad na nalunod ang 8 iba pang pasero sa nagyayelong salog duman sa Russia. Barreta alas 12. Sa sports, andam subot na liwat na makatubang ni 8th Division Boxing Champion Manny Pacquiao kung may pagkakataon si US boxer Errol Spence Jr. kasunod ini sa pagkansilar kanakatala na pagkatubang kang kaini ninulima sa operasyon sa mata kan American boxer. Sinabi ni Pacquiao na may problema na makatubang liwat si Spence basta ini nasa maraynang kamugtakan. Sa ngunyan, ang makakalaban ni Pacquiao is si Yordenis Ugas para sa WBA Welterweight Super Championship. Barreta alas 12. Yan ang mga press kumbareta sa Barreta alas 12 na kaibanan sa lado lokal sina Jeff Pasubilyo, Danny Aurios, Hil de la Cruz, Ernie Marfil, sirman si Carlo Baldosa, inasenlong para Barreta, Berta de los Martires. Iyan ang mga katiripunan ka mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asing karawat sa Barreta alas 12. Barreta alas